Forsætisráðherra lýsir yfir vonbrigðum með stöðuna á vinnumarkaði. Stjórnvöld eiga í óformlegu samtali við deilendur en tugir verkalýðsfélaga undirbúa verkfallsaðgerðir. Ungur maður sem svipti sig lífi inn á geðdeild var látinn afskiptalaus inni á stofu í allt að 3 klukkustundir þótt gæta hefði átt að honum á 15 mínútna fresti hið minnsta samkvæmt fyrirmælum geðlæknis. 30 eru enn á spítala eftir hryðjuverka árásina á Nýja Sjálandi á föstudag. Á meðan stjórnvöld endurskoða skotvopnalöggjöf landsins hafa margir tekið upp hjá sjálfum sér að skila inn skotvopnum. Amma Bars sem greindist með alvarlegan taugasjúkdóm hefur safnað brjóstamjólk á samfélagsmiðlum. Hún segir að mjólkin dragi úr vanlíðan barnsins. Hart var tekist á að fundi kaupmanna í miðborg Reykjavíkur í dag, en þar kynntu verslunareigendur undirskriftalista þar sem því mótmælt að Laugavegi, Bankastræti og Skólavörðustíg verði lokað fyrir bílaumferð. Komið sæl. Forsætisráðherra segir stöðuna í kjara viðræðum vonbrigði. Iðnaðarmenn bættust í dag í hóp þeirra sem hafa slitið viðræðum við atvinnurekendur. Ljóst að iðnaðarmenn og starfsgreinasambandið eru að undirbúa verkfallsaðgerðir sem gætu hafist í lok apríl. Iðnaðarmenn eru 16.000 í 6 félögum í ólíkum iðnaði. Þau eru til að mynda Rafiðnaðarsamband Íslands, Matvæla- og Veitingafélag Íslands og Félag Hársnýrstisvina. Starfsgreinasambandið sem þessi félög tilheyra sleit viðræðum við atvinnurekendur í gær. Að frátöldum Eflingu og verkalýðsfélögum Grindavíkur og Akraness sem í samfloti með VR í kjaraviðræðum falla undir starfsgreinasambandið 16 félög með 20.000 manns. Forsætisráðherra hvetur viðsemendur að skoða nýjar leiðir til að ná saman. Stjórnvöld hafi komið með tillögur í skattamálum og uppbyggingu félagslegs húsnæðis. Það eru þetta vonbrigði, sú staða sem uppi núna að aðilar hafa slitið samtalinu að minnsta kosti í bili. Munu stjórnvöld koma til með að eiga einhver meiri afskipti af þessar deilu? Stjórnvöld hafa átt í óformlegum samtölum við bæði samtök atvinnulífsins og fulltrúa verkalýðshreyfingarinnar og þau samskipti munu halda áfram. Bæði starfsgreinasambandið og iðnaðarmenn nefna vinnutímamál sem aðal þröskuld viðræðna. Við teljum að það þurfa að auka þrýsting á við sendur okkar til þess að komast lengra í þessum viðræðum. Næstu skref eru að við munum fara í baklandi hjá okkur og leita eftir heimildum til þess að undirbúa einhvers konar átök eða slíkt. Staðan er auðvitað graf alvarleg og það er öllum augljóst sem með þessu fylgjast að við þurfum að ná lendingu í þetta mál á breiðum grunni gagnvart öllum almenna vinnumarkaðanum á tiltölulega skömmum tíma ef ekki á illa að fara. Er þetta sömu atriði hjá SGS og iðnaðarmönnum? Þetta eru auðvitað áþekkir þættir sem við erum að ræða. Ég hins vegar árétta það. Kjarasamningar eru flókið fyrirbæri og við getum ekki tekið einn þátt út fyrir sviga. Komið til verkfalla starfsgreinasambandsins og iðnaðarmanna ljóst að þau munu hafa víðtæk áhrif. Fyrstu sólarhringsverkföll, Eflingar og VR eru boðið á föstudaginn. Þau ná til yfir 2.300 manns og beinast að ferðaþjónustunni. Kemur til greina að setja lög á verkfallsaðgerðir? Já, nú eru verkfallsaðgerðir varla hafnar, þannig að mér finnst þessi umræða nú alls ekki tímabær, en ég sé ekkert slíkt fyrir mér á þessu stigi. Forsvarsmenn Skútustaðahrepps hafa miklar áhyggjur af samdrætti og yfirvofandi verkföllum í ferðaþjónustu. Fyrirtæki þar horfa fram á minnkandi viðskipti og hótelstjóri í Mývatnssveit ætlar ekki að ráða í allar stöður fyrir sumarið fyrir málin skýrast frekar. Ferðaþjónusta er langstærsta atvinnugreinin í Mývatnssveit og flest fyrirtæki og íbúar fá sínar tekjur þaðan. Samfélagið í Skútustaðahreppi hefur vaxið og dafnað í takti við ferðaþjónustuna og afkoma sveitarfélagsins stendur og fellur með tekjum úr ferðaþjónustu. Þar eru nú blikur á lofti. Já, við erum farin að skynja neikvæða þróun í okkar bókum og þetta heyrum það af fólkin okkar og aðilum í ferðaþjónustunni að hljóðið er farið að þyngjast og það virðist vera sem að fyrirtækin séu svona aðeins farin að halda sér höndum í ljósi samdráttarins sem við erum að verða vör við og þeirra þróunar og óvissu sem að nú ríkir. Og það er minna bókaði gistingu og aðsókn í Mývatnssveit vetur er almennt minni en undanfarin ár. Erlendir ferðamenn eru meiri hluti gesta og minnkandi framboð á flugsætum til landsins hefur þar bein áhrif. Þá valda óvissa í atvinnumálum og yfirvofandi verkföll miklum áhyggjum. Að öllu jöfnu þá væri ég búin að ráða fyrir allt sumartímabilið og fram í haust.
En varandi verkfallið sem eru að koma þá náttúrulega verðum við bara aðeins að halda aftur á okkur og sjá hvað setur. Helgi segir stöðuna mjög viðkvama hjá mörgum og einhver fyrirtæki gætu verið í hættu. Rekstur í ferðaþjónustu sé víða erfiður á landsbyggðinni og menn megi illa við miklum skakkaföllum. Já, við höfum svona nokkra áhyggjur að við reynum að fylgjast eins vel með því og við getum og reynum svona að ýta við mönnum alls staðar þar sem að því komandi við að taka ástandið alvarlega og gera allt hvað menn geta til þess að, að lágmarka þann skaða sem að er augljóslega að verða og þegar orðin að einhverju leiti. Margvísleg mistök voru gerð þegar ungur maður svipti sig lífin á geðdeild í ágústmánuði 2017. Innri rannsókn spítalans sýnir að enginn fylgdist með því að litið væri til með honum á 15 mínútna fresti eins og fyrirmæli geðlæknis kváðu áum og því var hann látinn afskiptalaus í alltaf 3 klukkustundir. Hafliði Arnar Bjarnason var nauðungarvistaður á geðdeild Landspítala að morgni 11. ágúst 2017 og mat geðlæknir hann í sjálfsvíkshættu. Fjölskylda Hafliða var að vonum fegin þegar hann var kominn í öruggt skjól því hans hafði verið leitað sólarhringin áður. Nóttina færði rannsóknarlögreglumaður móður hans hins vegar hörmulegar fréttir. Svo sest hann inn í eldhús og horfði stundan með og segir ég að koma til að segja að hann Hafliði dáinn. Og ég bara býttu hann genna geðdeildinni. Og hvernig gat hann gert þetta þar? Við innri rannsókn spítalans, svokallaða rótargreiningu, kom í ljós að þótt Hafliði hefði verið lagður inn á svokallaða rauða gát, sem þýðir að líta á til með sjúklingi á 15 mínútna fresti hið minnsta, þá höfðu liðið alltaf 3 klukkustundir án þess að nokkur starfsmaður hefði sinnt því. Í rótargreiningunni segir að ekkert kerfi hafi verið til staðar til að minna starfsfólk á að sinna gátinni, ekki einu sinni gátlisti á pappír. Enginn hafði yfirsýn yfir framkvæmt gátarinnar, gert var ráð fyrir að þau sem heild, starfsfólki á vakt, hefðu gott eftirlit með Hafliða. Mín túlkun á þessari skýrslu er svo að þarna áttu sér ekki staðin einn mistök. Það var þarna bara í gangi vítavert kæruleysi. Þetta var mannaskuld að hann deyr þarna. Það má segja að þarna hafi allstaðar mátt gera betur, bæði varandi húsnæði, varandi verkfellana og varandi þjálfun starfsfólks. Fjallað verður mál Hafliða Bjarnasonar í kveik eftir Kastljós og menningu. Á meðan stjórnvöld á Nýja-Sjálandi vinnað endurskoðun á skotvopnalöggjöf landsins hafa margir tekið það upp hjá sjálfum sér að skila inn skotvopnum. Forsætisráðherra Nýja-Sjálands hefur heitið því að nefna aldrei nafn mannsins sem skaut 50 til bana á föstudag. Mohad Ibrahim var 30 ára og yngstur þeirra sem létust í hryðjuverka árásinu á föstudaginn var. Eitt þeirra elstu var Haji Daud Nabi, 71 árs gamall maður sem fluttist til Nýja-Sjálands frá Afganistan árið 1977. Sjónarvottar segja Nabi hafa reynt að bjarga öðrum viðstöddum frá skotum árásamannsins. Þeir eru 2 þeirra 50 sem voru myrt við föstudagsbæn í moskunum 2 í Christchurch. Mörg eru enn sár eftir árásina. Today we have still 30 people that are in Christchurch Hospital, 9 of which are still in intensive care and in a critical condition. Forsætisráðherra landsins hefur lagt áherslu á samstöðu Nýsjálendinga á erfiðum tímum og fundaði með trúarleiðtögum landsins í gær. Hún hefur heitið því að nefna aldrei árásamanninn á nafn og hvatti aðra til að gera honum það ekki heldur til geðs. He sought many things from his act of terror, but one was notoriety. And that is why you will never hear me mention his name. He is a terrorist. He is a criminal. He is an extremist. But he will, when I speak, be nameless. Dómari leyfði myndatökur þegar árásamanninum var birt ákæra, en fyrirskipaði að allar myndir af honum yrðu máðar. Það mun þó ekki vera í sama tilgangi og að forsætisráðherra nefni ekki nafn hans, heldur eru rök dómarans þau að tryggja hinum ákærða sanngjörn réttarhöld. Skotvopnalöggjöf landsins er til umræðu og mun taka breytingum í náinni framtíð eftir árásuna. Sumir skotvopna eigendur ætla þó ekki að bíða eftir því og hafa afhent vopn sín yfirvöldum sjálfviljugir.
Amma barns sem greindist nýlega með banvænan sjúkdóm segir brjóstamjólkurgjafir kvenna hafa haft mikil áhrif á líðan barnsins. Kjaftasögur af því að brjóstamjólkin fari til kraftlindingamanna séu tilbúningur. Mikil umræða hefur verið brjóstamjólkursöfnun á Facebook fyrir dauðvona barn en sögur voru upp að mjólkin yrði í raun seld kraftlyftingamönnum. Í fjölmörgum svokölluðum mömmuhópum á Facebook hefur verið auglýst eftir mjólkanda dreng fæddum í nóvember sem berjist fyrir lífi sínu. Barnið með krabbesjúkdóminn sem arfgengur taugasjúkdómur. Börn með sjúkdóminn ná oftast ekki 2 ára aldri. Ír Sigurðardóttir barna og taugalæknir staðfesti þetta við fréttastofu. Amma barnsins segir síðustu mánuði hafa verið gríðarlega erfiða fyrir fjölskylduna. Máli var að við vorum alltaf bara öll í svo gríðarlegri sorg. Það var svo mikið áfall fyrir alla fjölskylduna. Og í þessu tilfelli eru foreldrarnir bara kornungir til þeirra fyrsta barn. Og þetta bara ofboðslega erfitt. Þannig að þetta var bara svona einn liður í því að fría okkur því að þurfa að vera út allan bæ að eftir þessari mjólk. Maður kannski fer í svolítið afnettum þegar maður færi sér frétt og maður bara einhvern veginn tilbúin til þess að prófa allt. Og þegar þú sérð barninu einu líða svona illa og þú sérð það ekki vera þrífast, að þá fer maður í einhvern svona gírað bara reyna allt. Og það er reyni bara ástæðan fyrir því að maður fór þessa leiðina. Hrefna segist hafa rætt við heilbrigðisstarfsmenn söfnunina, en aldrei hafi komið til tals að fá mjólk úr sérstökum brjóstamjólkur bönkum erlendis. Og við sjáum náttúrulega bara að hann þrýfst, skilur. Hún líður betur, hann að þyngjast, hann að dafna, hann ekki stöðugt í einhverju vanlega með uppköst og ónót, sko. Þannig að fyrir okkur það alltaf stóra máli að hún líði vel á meðan hann hérna meðal okkar. Margar konur sem fréttastofa talaði við höfðu áhuga á að gefa mjólk, en fannst óþægilegt að þurfa að gefa hana í gegnum millilið. Hrefna segist vel geta skilið konur sem hafa litið málið grunnsemdar augum og þau hafi gert mistök með því að opna sig ekki meira. Hún er bara að skipta okkur öllu máli, öllu. Og bara, þú veist, við, eins og ég segi, ég bara tók við fyrstu bókan og grátandi, sko. Og hérna, þetta var bara... Svo segi, við sjáum svo mikið mun á honum að þetta skiptir okkur bara öllu máli. Ég veit ekki alveg hvernig ég að horfa það, að bara dýrmættar heldur en allt. Þegar einasti dropi hefur farið til þessara barns og það ekki einn dropi misnotaðar hér. Það alveg á hreinu. Í tilkynningu í dag frá einstökum börnum, stuðningsfélagi barna með sjaldgæfa sjúkdóma, fréttaflutningur á málinu harmaður. Félagi staðfestir að barnið sé eitt af félagsbörnum einstakra barna. Hrefna segir fréttaflutning af málinu en eitt áfallið. Mér finnst bara alveg ótrúlegt að fréttamiðlar skuli ekki hafa meira fyrir því að hafa eitthvað fyrir sér og seti þessa frétt á forsíðu blaðana. Ég er ekki að ná því. Af því það er eiginlega eins og í fréttablaðinu og þessum miðlum þarna að það er vitlaust frá A til Ö. Einnig virðist ekki mikið til í þeim sögusögnum að kraftlyftingamenn og konur kaupi brjóstamjólk hérlendis. Fréttastofa ræddi við þó nokkra aðila tengdum vaxtarræktaheiminum helgina. Engin kannaðist við slíkt. Þrír voru handteknir í dag þegar á þriðja tug mótmælenda úr samtökurum No Borders reyndu að trufla aðgengi þingmanna og annarra að Alþingishúsinu. Að sögn Helga Bernódussonar skrifstofustjóra Alþingis komist allir þingmenn leiðar sinnar og engin truflun varð á störfum þingsins. Mótmælendurnir höfðu raðað sér fyrir framan aðalinngang og bakinngang Alþingishúsins auk þess að loka innkeyrslu að bílastæði þingsins. Hópurinn færði sig síðan að lögreglustöðinni við Hverfisgötu þar sem mótmælum var haldið áfram. Mygla hefur greinst í öllum stofum í heilli álmu í grunnskólanum á Ísafirði. Útbreiðsla myglunar kemur skólastjórnendum á óvart, en mygla fannst meðal annars í rými sem var tekið í gegn fyrir 3 árum. Í fréttum RÚV hefur verið sagt frá myglu í Breiðholtsskóla og Fossvogsskóla í Reykjavík. Þá eru vísbendingar myglu í Ártúnsskóla, Seljaskóla og Hagaskóla og verið að skoða raka í Hlíðaskóla. Á Ísafirði var álma rýmd í grunnskólanum fyrir 2 vikum vegna myglu í 2 stofum. Í dag varð ljóst að umfang hennar meira. Þó að við varum náttúrulega vonað að besta þá vorum við líka búin undir að besta og það einfaldlega mygla í öllum stofum álmunar. En við sáum náttúrulega hér þegar uppalega sýnin voru tekin. Það sáum við á hérna málingu og aðeins skemmtir dúkum. En það var ekki raunin uppi á öfri hæðinni, þannig að það við erum mjög hissa.
Í álmun eru meðal annars 10 skólastofur fyrir fyrsta til fjórða bekk. Koma þurfti 170 börnum fyrir annars staðar. Það kennt á bókasafni náttúrufræðistofu allstar sem hægt var að koma börnum fyrir. En það rosalega þröngt. Þannig að nú þurfum við að finna aðra lausnir og við erum að skoða svona húsnæði hérna í kringum okkur. Klárlega þegar við fáum svona niðurstöður að þetta geti haft áhrif á heilsu nemenda og kennara, að þá getum við ekki telt því í tvísinu. Í fréttum rúfum helgina var mygla í grunnskólum í Reykjavík rakin til þess að ekki var sett nægilegt fé í viðhald á árunum eftir hrun. Því þó ekki að kenna á þessum klósettum í grunnskólunum á Ísafirði. Þau voru síðast tekin í gegn fyrir 3 árum en samt fannst mygla. Það verið skipt alla klæningu, það búið að taka salerni í gegn, það búið að skipt alla glugga, þannig að það búið að gera heilmikið fyrir húsnæði, þannig ég held að hérna sé uppsafnaðan vanda að ræða og kannski þátt að grípa til aðgerða miklu, miklu fyrr. Á opnum fundi miðbæjarfélagsins í Reykjavík í dag kynntu verslunareigendur undirskriftalista, þar sem því mótmælt að loka sig fyrir bílaumferð í miðborginni. Mikill hiti var í fundargestum. 238 kaupmenn hafa skrifað undir skjal miðbæjarfélagsins. Þeir verslunareigendur sem skrifað hafa undir telja að götulokanir í miðbænum hafi leitt af sér mikinn samdrátt í verslun. Segja þeir stöðuna í miðbænum graf alvarlega og að borgaryfirvöld virði rök verslunareigenda að vettugi. Jón bara hægir á öllum viðskiptum og við fáum ekki lengur Íslendingana hérna til þess að koma að vesla við okkur og bara koma til þess að njóta sér í bænum. Þetta meira með allt útlendingar hérna núna og við kennum því skertu aðgengi að miðbænum. Tekist var á ólík sjónarmið á fundinum. Sumir verslunareigendur sögðu lokanirnar hafa engin eða góð áhrif. Það var gagnrýnt að illa væri staðið að undirskriftasöfnuninni og hún gefi ekki rétta mynd af skoðunum verslunareigenda. Ég er ekki til að hlusta á þig. Þú hefur ekki hagsmuna að gæta. Að 95% hérna inni vilja lokum. Stoppa þetta! Máli bara rekstrarumhverfi í verslun að breytast greiðlega hratt. Það bara allt öðru heldur en það var fyrir 20 ára síðan. Það tala ekki 40-50 ára síðan. Og þetta bara stöður í þróun. Ég held að maður þurfi bara að vekja sér athygli á annan hátt heldur en að tala hvað það sé ömulegt. Ég held að það sé ekki endilega lykillinn að því að gera reksturinn hjá sér blómlega. Borgarstjórn Reykjavíkur samþykkti í haust að gera Laugaveg og Bankastræti að göngugötu allt árið ásamt völdum götum í Kvosinni. Sú vinna nú langt á veg komin og má gera ráð fyrir því að þegar loka verði fyrir umferð í vor, verði það til frambúðar. Ég held að það hafi mjög jákvæð áhrif á lífið í borginni og ég held að muni efla miðbæinn og styrkjan. Við vitum það að opna göngugötur í miðbæinn að það eykur verslun. Sigurborg segir að borgin muni taka við undirskriftalistanum en hann hafi hins vegar lítil áhrif. Þetta verður allt tekið með inn í vinnuna sjálfsögðu eins og aðrar athugasemdir. En borgarstjórn hefur ákveðið að opna Laugaveg varanlega sem göngugötur. Það var samhljóða og við stöndum við það. Ráðist var á tölvukerfi norska ál- og orkufyrirtækisins Norsk Hydro í nótt og hefur árásin haft talsverð áhrif á starfsemi þess. Ekki hann vita hverju standað baki árásinni. Að sögn norskra fjölmiðla hefur árásin einnig bitnað á útibúum Norsk Hydro, annars staðar í Evrópu og í Bandaríkjunum. Heima síðan Norsk Hydro hafi legið niðri síðan í nótt. Dette et omfattende angrepp i utsträckning. Det har rammat Hydro både i Norge och i andra delar av verksamhet i världen. Það þarf ekki mikið átak til að gefa fötum og flíkum framhaldslíf og draga leið úr neyslu. Á kaffihúsinu Heimabyggð á Ísafirði fer nú fram svo kallaður suðupottur sjálfbæra hugmynda og þar stödd Halla Ólafsdóttir. Halla, hvað gerist í suðupotti sjálfbæra hugmynda? Þetta eru viðburðir hérna á Ísafirði þar sem að fólk kemur saman og skiptist á hugmyndum um hvernig getur til dæmis dregið úr neyslu og minnkað vistborið og vera svolítið kannski saman í því og já, skipst á hugmyndum hvernig getur lifa sjálfbærara lífi og hér einmitt Hildur Dagberg, hún forsprakki viðburðana. Hvað það að gera hérna í kvöld? Við ætlum að gera við fullt af fötum og að gefa þeim nýtt líf. Hvers konar viðgerðir eru þið að gera á frötunum? Alls konar viðgerðir, bæði þú veist að fela þannig að það sjást ekki, þú veist eins og leðurbuxum hérna, eða gera svona bætur og krakkaföt, eins og þetta hérna var gert í síðaskipti, hérna fiskur og hjarta. Þetta eru til dæmis buxur sem að væri oft bara látnar fjúka. Já, algjörlega.
svona föt sem að þarf að gera við lenda oft bara í póka með einhver star síðan á sjónvarpinu eða eitthvað og svo endanum fer þetta bara út í tunnu. Já. En það líka verið að gera flíkurnar aðeins skemmtilegri og hérna Ragga, þú ert að bæta við flíkurnar, það ekki? Jú, ég að hérna endurlíka lopapeysu sem nú vel við hæfi að því ég hjúknarfræðingur. Verða það ekki bara svolítið skemmtilegri? Það verða alveg æðislegar vegna þess að maður getur tekið flík og ekki bara gert við hana, heldur bætt alls konar við, til dæmis hérna. Þetta eru fjaðrir sem ég reytti á krummunum niður í fjörunni hérna og alls konar krossaumur og hitt og annað. Og það skemmtilegasta eru þetta að flíkin verður svo ofsalega persónuleg og þú getur verið algjörlega viss um það á engin annar svona flík. Þeir eru saman hérna að fáu kannski kvartningu frá hverju annar og læri kannski að hverju annar eða það ekki? Jú, vonandi líka bara af hvert öðru. Ég er að vona að mæti ekki bara konur. Já. En hérna... Hvernig hefur það gengið hingað til? Það hefur ekki gengið vel, en það aldrei að vita. Það eru þetta eitthvað við það að koma saman og gera eitthvað í höndunum. Já. Og hérna, og það er einhvern veginn miklu hérna, svona gjöfulla og öflugra að gera þetta í hóp. Það geðbætandi og ég vissum að við fáum lægri blóðþrýsting og minni stresshormón og allt saman. Og við hvetjum þá bara fólk til að mæta því að viðbrunni hefst klukkan 8 og kallar og konur, allir velkomnir. Takk fyrir þetta, Halla Ólafsdóttir á Ísafirði. Og þá að veðri, dimm él hafa gengið yfir sunnan og vestanvert landið í dag en norðaustan og austanlands var öllu bjartara yfir og náði hiti hæst 11 gráðum á Skeltingstöðum við Vopnafjörð. Svipað veður í kortunum fyrir morgundaginn fyrir utan vindin sem verður mun beittari og þá sérstaklega norðvestanlands. En það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer yfir horfurnar að loknum íþróttum en þær eru í höndum Þorkels Gunnar Sigurbjörnssonar í kvöld. Framherjinn Viðar Örn Kjartansson hefur verið kallaður inn í íslenska landsliðshópinn sem mætir Andorra á föstudag í undan keppni EM 2020 og á móti Frakklandi á mánudag. Ísland hefur hingað til náð góðum úrslitum í leikjum sínu við Andorra. Aðstoðar þjálfari íslenska liðsins varar þó við vanmati. Og landsliðsfyrirliðin Aron Einar Gunnarsson hefur samið við lið Al-Arabi í Katar en þjálfari liðsins Heimir Hallgrímsson. Og það eru kveðum ykkur rétt að renna við það sem var helst í þessum fréttatíma. Forsætisráðherra lýsir yfir vonbrigðum með stöðuna á vinnumarkaði. Stjórnvöld eiga í óformlegu samtali við deilendur en tugir verkalýðsfélaga undirbúa nú verkfallsaðgerðir. Ungur maður sem svipti sig lífin á geðdeild var látinn afskiptalaus inn á stofu í alltaf 3 klukkustundir þótt gæta hefði átt að honum á 15 mínútna fresti hið minnsta samkvæmt fyrirmælum geðlæknis. 30 eru enn á spítala eftir hryðjuverkaárásina á Nýja Sjálandi á föstudag. Á meðan stjórnvöld endurskoða skotvopnalöggjöf landsins hafa margir tekið upp hjá sjálfum sér að skila inn skotvopnum. Amma Bars sem greindist með alvarlegan taugasjúkdóm hefur safnað brjóstamjólk á samfélagsmiðlum. Hún segir að mjólkin drægi úr vanlíðan barsins. Og hart var tekist á fundi kaupmanna í miðborg Reykjavíkur í dag en þar kynntu verslunareigendur undirskriftalista þar sem þeir mótmælt að Laugavegi, Bankastræti og Skólavörðustíg verði lokað fyrir bílaumferð. Þessum fréttatíma